Iyo ubonye rero ikibazo ufise, ntuzugire ngo uce uta ubwoko, nico ukenye utarashikira, kuko turi mu nzira tujayo. Abarundi n'imburabugirire, igitoro cabonetse kiruzuye. Tubwira mu masitasiyo tuti ngo mutore igitoro, ngo nta mahera nifitiye. Mbwira uwo muntu wibatse sitasiyo atagira amahera gusa, kubera bari barakigize urudandazwa rw'ubusuma, ubu barababaye. Bwira abafise amasitasiyo bose ntibagende gutora igitoro muri SOPEBU, kiruzuye. Mugabo batagwe kuvuga ngo nta mahera nigirira, yubatse sitasiyo kugira tuze tuyirabaraba ubwo, kubera umutima mubi bahora bacuruza igitoro c'amagendo, bahora baciba, barababaye, ntibashaka ko igitoro kija mu bene gihugu. Ndagira ndababwire, ngira ndondera ingingo fatira amasitasiyo yose atazokwakira igitoro, duce tuyagira ya leta, duce tugishiramwo, hanyuma bene gihugu baronke igitoro. Nta yindi nzira. Oya, nimwiyumvire umuntu afise sitasiyo wamubwira ngo igutore igitoro, ngo nta mahera nifitiye. Sawa, iyo sitasiyo duca tuyitwara ibi ya leta, hanyuma aho uzoshaka gucuruza igitoro uzocuza tugusubize sitasiyo yawe. Nta yindi nzira. Namaze kuvuga, babe barategura inama, dufate ingingo. Uburongozi ni uku nyene, ntidushobora kwemera umuntu aza aratwononera. Mwene abo bantu bopfuma bareka kubaho. Mbe Yezu niwe yavuze, abonye Yuda, mugabo Yuda bamaho, yabonye Yuda ivyo agira akora, araraba igitutsi yomutuka, aca mubwira ngo vyokubereye vyo gwipfuma ureka kuvuka. None n'abantu nk'abo vyobabereye vyo iyo bapfuma baba abanyamahanga ntibabarundi. Urazi mu gihugu cawe utanezerwa n'iterambere. Uburongozi rero ni ukuza turaraba ntihaba akajagari, kubera umwe wese yikunda. Dutegerezwa gukora ibishoboka vyose, abantu umwe wese azana impano yiwe, akora ibyiwe. Uwase kubikora nawe ntazoturira ivyacu. Twese, twese.